How una dey? Answer me o. All of us go still buy fuel 700 naira today. Man of God, I celebrate you. Please celebrate them, celebrate them, celebrate them, celebrate them. Over time, I don dey see Funky Fresh, dey always post about im pastor and everything. Thank you for doing this. Thank you for giving us the platform. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Ladies and gentlemen, please, I would love you to look at whoever is seated next to you, whether na your wife, your husband, your brother, your sister. If the person is looking beautiful or handsome, tell the person, "Jesus is alive." Be sure of what you're saying. Say, "Jesus is alive." I'd love you to resound it. Say, "Jesus is alive." If the person is not looking too beautiful, or the person, well, tell the person the devil is a liar. No, be serious. Tell the person the devil. Please, before I'm not going to take your time. I know it'll take too much time. I'd love each and every one of us to give a round of applause to all the comedians who are here this evening. Saru, I see you, boss. Celebrate them. Yeah, yeah, yeah. Please, my job here is very, very simple. I came here to advise everybody. Anything you are doing in Nigeria, please stop saving money. Stop saving money. Chop your savings. Chop your savings. Chop any money wey you dey save, wey you dey talk say you dey save. Find way, chop and finish. Nigeria dey round up next week, Thursday. Chop the money finish. No dey save money for this country. Have you noticed that the money that you put in the bank yesterday, you thought say you wan save am for today? That money don lose value today. I think you don know. I think you don know say anytime wey you talk say you dey save money for rainy day, the next day rain go start to fall. Chop that money. Find that money, invest. And I think we as Christians, we should look out for a way to be taking care of ourselves. Enjoy yourself. Not because you be Christian, you go dey do uptight, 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 all this righteous. No. It's wrong. We should look out for a way to take care of ourselves. That's why I like when church dey do comedy shows like this. Yes, you come out, have a good laugh, have a good food, enjoy yourself. Because e get how this country dey, I think una know say Nigeria dey like scam. E get how Nigeria dey be. Nigeria dey like say government dey play us wayo. When Tinubu dey contest for presidency, na so him dey shake, dey shake, dey shake, dey shake. We feel say him go die. Ladies and gentlemen, him don win. Na me and you dey shake now. Our president said, "I will hit the ground running." Na me and you dey run now. See this country where e dey so. Just find time, just dey enjoy yourself, chop your money. Have you noticed how people move on when somebody die? Immediately you die, people don move on. People go move on. No matter the money that you have, find way dey serve God. Serve God. Na only God wey we get. That's why I don joke with pastors. So see, as pastors dem dey now, eh? To be a pastor is one of the toughest jobs in the world. That's why me, I cannot be a pastor. God don call me, but I no go pick. Pastors are too selfless. I know what I'm saying. You go dey for your yard, all of una wey dey live for public yard, all this yard wey dey tie rope. You go call pastor by 2 a.m. "Pastor, pastor, wake up and pray. Winch dey our yard." Why winch no go press you wey you dey live for one room? Find way pack, find way pack, find way pack. Winch dey for one room, find way pack. A man of God, it's not every problem you be praying. Say, somebody, all these girls, they'll come and meet you. "Pastor, my chest is paining me. My chest is paining." They don give her heartbreak. No pray, na heartbreak. Yes, you dey now. Allow pastor, leave them. Sometimes wrap money, give your pastor. Sometimes book hotel. Tell your pastor, "Pastor, carry mama. All expense paid trip." No be every time, "Pastor, it's not a small thing, no. Our landlady dey eye me." Why e no go eye you? Why e no go eye you? Why e no go eye you? Sometimes we too dey stress ourselves. And I found out that most of the problems we face today is because you don't have money. Immediately you get money, your prayer request go reduce. I don't know if you get me. Immediately, if you just get money now, whether you like am or not, your prayer request don reduce. When last you come church like rich man, come rich man, come for altar, say for testimony time, say, "Brethren, praise the Lord. It's not a small thing yesterday. Oh, winch press me. As the winch dey press me, I dey press am back. As the winch dey press," na inter-house sports. But you pop, yes. Because big men, they live in big houses. And big houses have too many rooms. Some of them, they live for 20-room houses, 30 rooms. Each room, they come with room, parlor, toilet, bathroom, room, parlor, toilet. Before winch go come, winch go come by 12 o'clock midnight. Come dey search, room, parlor, toilet, bathroom, room, parlor. Before 4 o'clock don reach, he don go. But you dey live for one room, winch don enter, he don see, he don press. Pack out, find way, pack. You dey stress yourself. How many of us don chop for better restaurant, a good restaurant, where you chop food like 20,000 naira? You know, no matter how much of a prayer warrior you are, you cannot pray for 20,000 naira food. They no dey poison 20,000 naira food. They no dey poison am. But you don chop for Wimpy Junction, that place wey dem sell food 400 naira, extra 100 naira. The kind prayer wey you go pray, "Father, I sprinkle the blood all over this food. I sprinkle," because you know say na white Maggi dem use cook am, you go purge that night. No be everything wey need prayer. You go go for better hotel, go lodge, 50,000 naira hotel, 70,000 naira hotel. Dem go tell you, "Hey, let me pray and commit my night into the hand of God." Man of God, how? You have already committed your money for receptionist. No need to pray. 50,000 naira hotel, winch dey come press you for fee. Receptionist sef no go allow the winch pass. But you don lodge for hotel 5,000, wey dem go give you key. All those type of hotel wey as you